L'artiste aqbayli deg Montréal d wamek i yesɛedda lweekend-is. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, fukeɣ la suite n Tezga Ṣṣifa. Ẓriɣ aṭas deg-wen i tt-id-idemandin, donc atta-yi la reprise complète. Aṭas deg-wen i tt-id-idemandin. Aywa. Abarka zzux a weldi, acu akka kečč? Ṣṣeḥ i d-nniɣ, muqel acḥal les commentaires d les vues tesɛa. Ad nkemmel tura taqsiṭ-nneɣ, mi fukeɣ le mix d le mastering, yebda-yi-d laẓ. Ad teẓriḍ teslaẓay lmusiqa sérieux ziɣ. Donne-moi à manger. D'accord, s leɛqel, tura i d-fkeɣ ad teččeḍ. D'accord. Donc, ṭṭfeɣ amiṭru, serrḥeɣ ar Ansar Grillade. Yiwen n restaurant deg Laval, ccɣel-nsen ala ccwa. S uksum n la boucherie-nsen yerna. Freschezza, mio caro amico. Wagi lmeɛna-s s l'italien, freshness, my dear friend. S ṭelyanit ur tefhimeḍ ara, rniɣ-ak-d l'anglais sufella. Afhem tura, ha? Dayen tura berka zzux. Yebɣa ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa. D acu-tt? Iwacu ḥaca les restaurants yesɛan la boucherie daxel-nsen, ur tettruḥuḍ? Terɣiḍ f uksum n lefriyax. D'accord. Dagi tɛennuḍ. Yewwet-ik Rebbi f uksum neɣ acu? Yerǧa ad k-d-sfehmeɣ a weldi. Kečč truḥeḍ deg-sent. Tufiḍ ad teččeḍ aksum n lefri s lepri lɛali, terniḍ lehdur. U yernu ḥali. Iwa, mazal ur tessineḍ ara ṣṣlaḥ-ik tura. Ya weldi, terɣiḍ f uksum, terɣiḍ f uksum. Mais j'avoue, sɛan les épices d ṭṭup. Tebɛ-iyi-d kan, ixḍa-k ccɣel, aṭas ad découvrir. Donc, ners deg la station métro Cartier, ligne orange, nelḥa 5 minutes akkenni, newweḍ ɣer Ansar Grillade. Muqel kan, qqareɣ le script, garde-it professionnel. Tixer-ik i taḍsa-agi bizarre, tixer-ik i taɛfayt-agi bizarre. Nṭeq-d script normal, à chaque fois yettka script tettrebbiḍ akkit. Maɛlic, ruḥ, ǧǧi ad kemmleɣ tura, ḥad ad tenṭeq. Ruḥ kemmel l'artiste. Donc, ass-agi xtareɣ asandwich-agi tettwaliḍ akken, lkefta. Daxel yesɛa les épices lɛali-tent. Tzemreḍ ad as-tiniḍ ur d-xdem ara les épices, kečč ay yextiren amek aksum-ik, tfehmeḍ? Kečč as-yinin amek ad yili uksum-ik. Yesɛa yiwen deg wakken-nni ccɣel am winna n lɛid. Wala aksum-nni n lɛid amek d lefri, ad teččeḍ akka ad tesḥusseḍ belli yesɛa le goût-nni n uksum. Ur d-iɛedda s les congélateurs, ur d-iɛedda. Wagi meqqar n lefri. Exact. Lpri-nsen akka i d-nenna, 12 dollars i uteryu, 8 dollars i juste i usandwich. Ini-asen l'adresse tura, aha. D'accord, a bu ɛebbuḍ. Tura as-iniɣ. Yezga deg Laval. Atan l'adresse deg la description. Xdem-as capture neɣ siwel-asen direct pour la livraison. Yeqreb mliḥ la station Cartier, la ligne orange. Bla ma tuɣeḍ la carte nniḍen, parce que yeqreb ar Cartier, donc ɛeddi direct ad taweḍ. Ma tesɛiḍ ṭunubil iban, xmi kan ɛeddi direct. Sew. Les restaurants-agi melmi kan i bdan. Donc aṭas mliḥ les développements yeḍrun sya ar zdat. Ẓriɣ sɛan produit lɛali, sɛan lmakla lɛali. Surtout ma teḥwaǧeḍ asandwich akka rapide, ma yella txeddam akkagi, neɣ sur la route et tout, tzemreḍ ad truḥeḍ ar din ad tawiḍ asandwich ad teččeḍ deg ubrid. Siyed, siyed, siyed terḍa yes lexbar. Ok, tura nɛeddi ar leɣna. Ɛeddi-d ass-a ad tissineḍ Lanṣar, ya teččeḍ aksum n les grillades, yerna d lefri. Ansuf yes-k, ansuf yes-m. Saɛid.